Unión Radio, Nashquots Choacue. Solok Salisantilhu. Ninkala kulbal sa hunjik rehebli kakahel solok salisantilhu utlish holomili katsolpal chiruli kutana inashche shnum sinkil li saqink utli kakahel chiruli kutana in taqatikibrik in hun li salmo nakatausa li 145 versículo 4 utnashche ebliyukwa beh teixsera i la banuhom rehebli ralal shkahol tapuk tesimang resilal la sachbacholeh chi hunelik chirish li saqenka in yokochi atinak ha li ratin li qaqwa Dios li hun qablal tento naqtesh seraq i reheb li ralal shqahole ut khunelik ho kantesh banu naqtenin qanqa kwe ut teqwan qaqwi ralal shqahole ho kan qaqwi tesh banu kwi chikrikine tento naqte atinak ut teshke resilal li karuki kulman reheb li ralal shqahole renaqtesh nau chanru naqke koleg shban li nimaqwal Dios ut karuj echish khunilain Qabiak karunas cheque lihu Éxodo capítulo 12 versículo 26 ut naqlera lalek ahol teshpa zere karush yalalain versículo 27 te yerreheb haana in limayej re lishpas kwaliqaqwa naqkishtiqeb laj Egipt tik kinumek chire rochocheb laj Israel aran Egipt ut kishkol liqochoch chaqish eblitukabej neke sutqik holish peni lebach kutunel salihun kablal uthaneb li tento te seraq in chishuni la in reheb li ralal ka holeb naqtohko kula lebchaq tento naqtesh tsoleb rik in chishuni li naleba in utmugo chalta seraq ita hoka in len ki kulmangchaq mugo chaqeb tare tento naqtesh ju amiyah kwi li hona la an hoka naq akhel rush nawbal ka utnaq li qaqwa kishkiheb re naqtesh nimal lishkutankil li Pascua chihunelik tentonak teshkehkwiri beba an sashnaje lishnashchukwaeb lishetone sashni ehinkil li Pascua utchihukan teshchu amihkwi eblihonal junjung rochbene pli ralalshka jole lichukwabeh nashetana la in shinkwang chaqaran Egipt shkwil chanrunak shesachek ruhe beblach Egipt aban la in kin koleg sashtianqeb chishuni leblike koleg utlihu Éxodo yochishkut palchiqu naqsashben nebli yukabeh wan lik angela in reshkut paleb li ralalshka joleb chirish li Pascua li keshnima qilaq li negeshcheqe ebli versículo in Éxodo 13 14 16 utnakulaj kabeh tishpatsa kwela kwalal karush yala la in takiere li qaqwa rikinsh kwankil rikinsh kakwilal li ruq korisi chaq Egipt barkwi kok angelak chaq choqahmun laj paraon kishka kubresish chol utinga kosh kanapchi elk hokanak liqaqwa kish kamsi chishkhuni leb lishben alalbeh salitenamit Egipt chalen lishben ralal likwing toj rikin lishben ral lishul hokanak nin makeja chiru liqaqwa chishkhunil lishben raleb lishul telo utnik ruchil chishkhunil lishben alalbeh sashtian qeb likwalal uthaan tak angela qaqwe choqretalil salaku choqsau ru la pekem shbanak liqaqwa rikinshka kwilal liruq korisi chaq Egipt utarin chokochishke bal retal kai linale lishbeni lanain naq eblach Israel naq tohmahi neke elk chaqaran Egipt kiye kreb naq tenin ehiq utkeshnin ehi li Pascua chishkhunil rinin elik keshbanu sashkaba naq keshpa likaru kiye krehe utlishkabil han naq sashkaba lishpa baleb kenin ehik khoshkutbal naq yokeb chishpa bankel li yochi kiye krehe li roshil chirish naq kecholobak chirweb likaru tento teshbanu chan lihu Éxodo 12:27 keshhupu ribeb chiruli qaqwa Dios utke lo onink ani likeshlo oniru ha linimaqwal Dios laj kolol reheb utlishkail hanain keshpa ut keshbanu khotsaqal kicholobak chiruheb chirish linin ehain salihu Deuteronomio nahultikak kuchik reheb laj Israel naqtesh seraq i chishkhuni la in reheb li ralashka joleb usta mare makwa haneb chik li sheyu amin kre li hona la in abanan tento naqtesh seraq i khota kuinak haneb saqal li ke kwang chaqchimunil ut heb li ke ilok re chishkhuni la in moko yal kahta kuitesh seraq i kho hunaq li seraq
li inkana naumank matzaqaltya li karunashche. K'ereta li karunashche qeli hu Deuteronomio 26:5-9. Utlaat tat okchi atinak ta yeha in re li qaqwala Dios. Linshe tonil chukwa ha anchaq hunaj aram. Ahbeniom rib. Kikubek salitenamit Egypt utanan kikwan chikyalink akiheb. Abanan ke tamk. Keshtaush kwankil ut ke nimla tenamitok. Eblach Egypt kwe ishraub desi, kwe ishtakwasi ut kwe ishkechika kwilk angelak. Tuhanakla o ki kapatsh kabali qaqwa lishjus ebli qanak yukwa. Ut li qaqwa kirabi lishjab qakush. Kiril shtoqo balqu ut kishk eretal li qarraub desinkil ut li qatakwazinkil. Li qaqwa korisi chaq Egypt rikin shnimal shkwankil. Rikineb shikwajel etalil ut sachbach olej. Koshk amchaq salinaje jain ut kishk eqel lichocha in kajosh emal. Qayak retal naqana in li kishpatz li qaqwa Dios reheb li tenamit. Seraq inkil reheb li ralalsh kajoleb junelik. Karunash kutchoq qenaqkwan. Naqanaw naq li qaqwa Jesus ki kam ksaqaqaba. Naqanaw naq haan laj kololqe. Utana in jun chabil esilal li ma jun rajlitana oqre. Ta kanak yal rikin. Tentoraj banak taqakuts reheb chishjunileb matojata chik eblit nabej yukwabej linik ishnaw chirishain tentonak teschalsh qeheb seraq inkil reheb riralash kajoleb nak kwan li qakolbal sashkaba li qaqwa Jesus. Ajel runak taqajultika lishpanu li qaqwa Dios qikin re qakolbal utli esilala in linik seraq ichaq eblaj Israel nak terchirish li Pascua. Han hunsh ni malach kwiru o sop te sink chok reheb li hokial li neke abing reheb. Ho akwi li resilan li qakolbala nakwan sashkaba li qaqwa Jesus. Nazaw li qachol shnawbal nakwa hun li Dios li kajonak no koshra. Ha anakba nuom re shnin qalebru etalil o sop te sink. Li maabar na koru chishtawbal chimuko no koru chishban yoshinkil chishjuni li karuna shbanu chiqish li qaqwa Dios. Rik inta shaqto khilok rahlal naqwan kosa railal sachaqilal naqanaw naqan narabi lishjab li qakush ut li qatzamahom. Matyo shakwa naqshina coach beni chiruli hun kamokain saliqaq angel solok salisantilhu nagat koy beni sa hun chikli qaq angel.